Ndithathe lithuba ndizibulisele kumfundisi okhokhele le guild yalapha eBramfontein okwayiyo nentsumpa yesekhet umfundisi uNcombo. Ndibulise bonke nabafundisi abalivayo ilizwi lam ngalomzuzu. Mandibulise kusihlalo walapha ekhaya nekomiti asebenza nayo. Ndinike imbeko kwi-circuit officials zalapha ekhaya. Ndibulise la executive endisebenza nayo esithilini ekhokhelwa ngumfundisi uZathu. Ndibulise guilders zalapha ekhaya eBramfontein. And I extend this greeting to all the guilders of the connection, the city one heart, one way. Mandibulisa yonke bethunana irhamente engcwele kaThixo elivayo ilizwi lam ngalomzuzu ngegama elihle, igama lenkosi yethu uYesu Kristu. Amen. Xa siqala lenkonzo yanamhlanje sizoyiqala ngokukhanyisa elisisibane bese sikhanyisa iveki yonke. Ukuqala ngomvulo sisikhanyisele okokuba masiqhuba lenkonzo siqhube kukhanya. Athi umbhali ekuqalekeni siqu sokuqala Thixo uyise wadala izulu nomhlaba. Athi xa isehla lo mbhali kwakumnyama ehlabathini, savela siqu sesithathu umoya oyingcwele wafika wafukama. Uthi xa ithetha lo mbhali sangenelela siqu sesibini ulizwi sathi makube khona ukukhanya. Ngokwenene uthi lo mbhali kwakhona ke ukukhanya. I want us to note that by this time xa ndizolayitela ikhandlela ethi lo mbhali makube ukukhanya, izixhobo ezivelisa ukukhanya, ilanga kunye nenyanga, azikadalwa nguThixo ngalomzuzu, kodwa uthi ulizwi makube khona ukukhanya. Ngokwenene kwakhona ukukhanya. Xa ndilayite sisibane bantu abatsha, ndifuna ukuthi noba nakuwe azikaveli izixhobo zokuvelisa ukukhanya, kodwa uthi ulizwi makube khona ukukhanya. Ndiyalayita ke elikhandlela gameni loThixo uyise, Thixo nyana, Thixo moya oyingcwele. Mary lupa katwa falo matseho a ba
masithandaze. Thixo namandla amakhulu, siza kuwe Thixo ngalo mzuzu. Othe wena Mesiya oyingcwele wawubekela bucala Thixo ukuba Mesiya oyingcwele malithi nobilizwe Thixo liyaguquguquka. Wathi wena Thixo noba Mesiya oyingcwele we are in the social distancing. Kodwa wena Thixo wathetha Mesiya oyingcwele kubantwana bakho Thixo abasikhokhelayo Mesiya oyingcwele ukuba Thixo masingalali Thixo izipiriti zethu Thixo namandla amakhulu. Siyakuthandaza Thixo. Siyakuthandaza Thixo, sikubulela Mesiya oyingcwele ngelithuba Thixo. Ithuba Thixo lokuzuza ilizwi lakho Thixo namandla amakhulu. Sithi umkhulu Thixo. Uyingcwele, uyingcwele. Uyingcwele Yehova Thixo wemikhosi. Ndiza phambi kwakho ke Thixo ngalo mzuzu. Ndiza Thixo ndingekho mhle ngezenzo zam Thixo. Kodwa ngalo mzuzu ndithi fihla Thixo. Fihla ubuso bam Thixo ungabonakali. Kodwa Thixo makubonakale wena Thixo. Bendicenga ke Thixo, bendicenga Thixo. Bendicenga Thixo, bendicenga Thixo. Cengeka ke Thixo, cengeka Thixo. Ngalo mzuzu Thixo umoya wakho Thixo igcwele. Awuhlale Thixo ngaphakathi kwami Thixo. Ndithi xa nenza lo msebenzi Thixo ndingakwazi kwami ukuqonda Thixo. Kodwa Mesiya oyingcwele kube ngumoya wakho ozondikhokhela. And Thixo in our tribulations little Xolo Thixo we have you as our God, as our comforter Thixo namandla amakhulu. Comfort us in these challenging times Thixo namandla amakhulu. And I pray it now in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. Besendibulisile bazalwane. Ndizocela uba masisifumane isifundo sokuqala sibhaliwe kula ncwadi yeGenesis. Ndizofunda nje chapter 1, Genesis chapter 1, verse 26, and jump to Genesis chapter 2, verse 7. Ndifunda ke nge-New King James Version. And ndizocela uba mabambe nam abasifumeneyo. Then God said, let us make man in our image, according to our likeness. Chapter 2, verse 7. And the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and the man became a living being. So cela uba sifumane isifundo sethu sesibini kula ncwadi yokuqala kwabaseKorinte. We'll get our second scripture readings from the 1 Corinthians. I will read chapter 15. So funda nje ivesi benye, verse 22. So ifunda ngolwimi lwesiXhosa. Ma sifunde ke nabayifumeneyo. Kuba njengokuba kuye uAdam bafa bonke, ngokunjalo nakuye uKristu baya kudliswa ubomi bonke. And our last scripture reading for the day, we're going to get it from the Gospel according to John,
Ndizofunda chapter 11. I will read verse 23 to verse 26. Jesus said to her, "Your brother will rise again." Martha said to him, "I know that he will rise again in the resurrection at the last day." Jesus said to her, "I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he may die, he shall live. And whoever lives and believes in me shall never die. Do you believe this? Do you believe this? Do you believe this?" And this is the word of God. Thanks be to God. Ndithunywe bazalwane ukuzoncokola ngalamqolo wokugqibela pha kuNdiyakholwa othi ndiyakholwa kukuvuka komzimba Nabubomi Obungunaphakade. I believe in the resurrection of the body and the everlasting life. Abazalwane ke bebelapha ebudeni beveki besibalisela ukusukela kumqolo wokuqala basinceda nangokusicacisela about the doctrine of Trinity. I am here today to present to you the doctrine of eschatology, and I will mix it with the doctrine of soteriology. Kodwa xa ndenza lo msebenzi ndizothanda isikakhulu ukoyama ngala ncwadi yesibini esiyifundileyo yabaseKorinte ethi kuba njengokuba kuye uAdam bafa bonke, ngokunjalo nakuye uKristu baya kudliswa ubomi bonke. Sizoncedisa ke esezimbini esizifundileyo incwadi kule ndlela esizoyihamba ngale theme endiyinikiweyo. Ndiyakholwa kukuvuka komzimba nabubomi obungunaphakade. Umcimbi onzima lona rhamente ngcwele lasekhaya. Umcimbi lona oke wabhida ibandla laseKorinte, ibandla eliyaziyo inyaniso, ibandla elikholelwayo kuThixo. Kodwa labhideke libandla kulomba okuvuka komzimba. Bambi bazibuza okokuba ingaba loluphi na oluvuko athetha ngalo uPawulos. Bemane bezibuza uba umuntu ofileyo uvuka njani na ekufeni. Bambi bathi mhlawumbi uPawulos uthetha only ngokuvuka kwethu xa sithe sabhabhatiswa. Kuba xa sibhabhatizwa kungcwatywa umuntu omdala, kuvuswa umuntu omtsha ngaphakathi kwethu. And bathi
that is the only resurrection they know. Bambi bayazibuza okokuba uvuka njani na umuntu kuba ezinye izihlobo zabo zibashiye zisweleke ngengozi, kwaye ezinye izihlobo zabo zibashiye amathambo, elinye likula ndawo elinye likwenye indawo. Naw bayazibuza abazalwane baseKorinte, endiyenza loo nto uba uPawulos makabhale le chapter 15, which have the longest verses kwincwadi zonke ake wazibhalela libandla laseKorinte. Babuza ukuba how is it possible uba umuntu ofileyo wangafinje wahlala iminyaka, how is it possible uba aphinda avuke? Balibala babhali into enye, balibala bazalwane ianatomy ayenziwa nguye uThixo ngolizwi kumbono kaEzekiel. Nyana womntu angaphila nala mathambo, nyana womntu angaphila nala mathambo. Profeta phezu kwala mathambo uthi kuwo mathambo ndini liveli lizwi likaYehova. Uthi lo mbhali kaEzekiel ngenxa yelizwi likaYehova labonakala ithambo lisondela kwelinye ithambo. Ethi lo mbhali ngenxa yelizwi likaYehova abonakala amathambo ehluma inyama. Bayilibela bazalwane, balibela bazalwane angathome yenzekayo kumbono kaEzekiel. Balibela bazalwane, balibela bazalwane. Bathi abanye babo uvuko bona abalibonayo loluka Yesu Kristu kuphela, and babelieve ukuba uvuko luyophelela pha kuYesu Kristu. And balibala into enye uthi xa ithetha uPawulos kwincwadi yabaseFilipi, oqalileyo umsebenzi uyakufeza uqale umsebenzi. Mandiniyeke bazalwane, mandiniyeke ngebandla laseKorinte, mandiniyeke ngebandla laseKorinte. Mandizapha kuni ngoku, mandiliyeke la bandla, mandizapha kuni. Kodwa xa ndisiza kuni ndifuna nihambe nam, siye kula mtshato wenzeka kwincwadi yeGenesis. Siye kula mtshato wenzeka kula ncwadi yeGenesis. Uthi lo mbhali xa ethetha ehlala phansi Trinity, yathi Trinity, let's create a human being in our image according to our likeness. Yehova uThixo wambumba umuntu ngothuli lwasemhlabeni, wamphefumulela. uYehova uThixo wathatha imaterial yasemhlabeni, imaterial
ene-ingredients zomhlaba. Wabumba le nto ngumntu. Wathi zogqiba uThixo wathatha imaterial yakhe. Uthi lo mbhali wamphefumlela umntu. Kwadibana ingredients zomhlaba ne-ingredients zezulu. Watsho ke ngokumntu wangumphefumlo ophilileyo. Wangumphefumlo ophilileyo. Kwenzeke union. Kwenzeke union. Kwadibana imaterial yomhlaba. Kwadibana imaterial yezulu. Wambumba uThixo umntu. Wamphefumlela umntu. Wamphefumlela umntu. Kwatsho ke ngoku umntu wangumphefumlo ophilayo. Kwangumphefumlo ophilayo. Kuthiwa mandizothi ke ngoku mna, do we believe na uba la material yabunjwa nguThixo waphinde wayiphefumlela ubisenokuhlala injalo na unaphakade? That's all I'm here to do. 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 Ukuzodibanisa uthuli lomhlaba nomphefumulo kaThixo ngonaphakade. Ngonaphakade. I want you to tell you this. When the time God ebumba umntu ngothuli lomhlaba edibanisa nomphefumulo kaThixo, there was no intention to ever separate the two. When God was creating using an earthly material and mixing it with a heavenly material, there was no intention to break the two. The eternal God created the eternal human being. The everlasting God created the everlasting human being. Akenzanga uThixo at this particular time into ezofa, kodwa uThixo uthi le nto ndiyenze njengomfanekiso wam. The eternal likeness was in this thing. The eternal likeness ibisemntwini. Xa isenza uThixo abengenzanga uThixo into ezofa. Rhabethe ingculo yasekhaya uThixo bengenzanga into ezohamba ihambe imane isifa, kodwa uThixo besenzele into ezohlala unaphakade. Ndifuna ukuthi kuwe our eternal God, if you believe to our eternal God, if you believe to the eternal life, you don't just get distracted and discouraged by the temporary situations. If you believe to our eternal God, into zomsuzwana uyaziyeka zidlule azikuphazamisi, because you were created to be eternal. Ayini madoda uyabhuda umgaqweni. How can we now singahlali womungunaphakade kutheni nje lento sisifa? Uyabhuda lo mzalwane. Yintoni ke ngoku ebangela okokuba masingahlali ubomi obungunaphakade? And then chapter 3 of the Genesis happened. And then chapter 3 of the Genesis happened. Then the fall happened. The sin
happened. Kwakuqhekeko. Kunto ebunjwe ngematerial yomhlaba nematerial yezulu. When God was creating us, there was only life. There was no death. When God was creating us, there was only life. There was no death. Safiki son and introduced the death. Then when God was created us, there was no distance between God and a human being. There was no distance. The moment there is a distance between God and the human being, that distance is represented by death. Then there was no life and death. When God was creating us, there was only life, birth, and life. We didn't have what I will call today the point B, which is death. We're only having point A. Safiki son. Kwakhona distance. Kwi-communion, kwi-relationship kaThixo kunye nomuntu. Ithi ke ngoku incwadi zeBhayibhile yathi Thixo xa ijonga lento ingumntu wabona uThixo uba this is no longer my likeness. This is no longer my likeness. I am the eternal God. I am holy. I am righteous. Now, le nto endiyidalileyo, it doesn't have those qualities. Akusengulo lamfanekiso ndawenzayo ufana nawo. Akusengulo. Ehlala phansi ke ngoku. Ehlala phansi icabinet yezulu. Ehlala phansi icabinet yezulu. Yabiza babe kulapha emhlabeni i-special general meeting, and the agenda item is only one in this meeting. It's the reconciliation of God's image according to his likeness. That is the only agenda in this special meeting. Inyakuphela agenda ekhoyo. La nto elahlekileyo uyidalile uThixo. Ihlele lonto le meeting kuba uThixo makayibuyisele back to its originality. Ithi ke ngoku xa ithetha kakuhle lento umvangeli uYohane yasuka ulizwi waba yinyama. Wasuka ulizwi waba yinyama. Wathi ngoku abehlele ulizwi ehlele ezulwini kwi-Trinity. Wasuka ulizwi wazoba ngumuntu wabantwini. Athi umhlabeleli wasekhaya wabona uluntu luwele esonweni. Imiphefumulo yonke ihlala elishweni. Wasikwa yimfesane engumangaliso. And isiqu sesibili wehlela ngasezantsi. Wehlela ngasezantsi ulizwi to reconcile this mess. To reconcile this mess. Eyenziwe nguchapter 3 weGenesis. Wehlela ngasezantsi ulizwi. Ndizothi namhlanje kuni bazalwane, there is a train. I'm coming here to you to present the train that can take us
from point A. That's all I'm here to do. Ndizothi namhlanje, there is a train from death to life. There is a train from point B to point A. Ikhona imodel yenzileyo izulu. We were not created to stay in point B. We're not created to stay in point B. There's a train. There's a train that can take us from death to life. The sin took us from life to death. Ingakho sithi ngolombhali ukufa kweza ngu-Adam. But I'm here to say that there is a train that can take us back. Athi lo mbhali ubomi buze nguKristu. Ubomi buze nguKristu. Maybe you're asking yourself, maybe how much is the ticket for this train? Maybe asibuza ukuba how much the train endingathi sendihlele ekufeni kodwa ndikhuphe ekufeni indisebomini. I wonder how much is the ticket for this train. If umcini mabanjwa kwintilongo yaseRoma uthi xa isiva ethetha uSilasi noPawulosi uba there is a train that can take you from death to life. Uthi lo mfo waphumela phandle wababizela phandle to try to inquire about the price of this ticket for this train. Wazama lo mfo ukubuza uba ingaba imali nina itiketi la train esisusa from point B to point A. Mhlambi nawe kulo ndawo uhleli kuyo, you're asking yourself over how much is the ticket from death to life. Iva impendulo kaPawulosi noSilasi bathi xa bemphendula kholwa kuYesu wena wosindiso nefamily yakho. That is the price. That is the price you only need to pay to go back to point A. That is the price you only need to pay to go back to point A. Zogqiba ke ngoku. There is a train that can take us back to point A. Kodwa ndiyafuna ukuthi le division eyenzekayo phakathi komzimba kunye nomphefumlo ayenzeki only xa sisifa, yenzeka throughout our life. Ndiyafuna undibambe kule ndawo xa ndizoyeka, undibambe kule ndawo ethi already but not yet. Mbambe nje kule ndawo ethi already but not yet. Therefore this division eyenzekayo xa sezingcwabeni yoba sife, ndiyafuna ukuthi yenzeka ngoko
inkosi sahambayo. Allow me to say, death is already happening, but not yet. Allow me to say, ukufa kokusihambayo singekaliboni ingcwaba. Simane sisifa, kodwa kusekhona ukufa kokugqibela. Therefore, there is an ongoing death and there is an ultimate death. uThixo ithetha uJulius Caesar, cowards die many times before their death. But I want to extend that to say humans die many times before their death. Human dies many times before their death. Uthabo sibona uDavide okokuba unxebile, uhlambile, unezihlangu umhle, kodwa xa izijonga abone okokuba ufile, athi lo mfo dala ngaphakathi kwam Thixo inhliziyo ehlambulukileyo. Therefore sifa sihamba hlamele ngcole yasekhaya. Once we are distant from God, koko sihambayo, koko sikhokhelayo, kodwa ufumanise ukuba sifile. Death is already, but not yet. And so resurrection is already, but not yet. Resurrection is already, but not yet. And so there is also an ongoing elimination of the sin. But there is also an ultimate elimination of the sin. And kosho noba uyandivana, into ayehleleyo Yesu is for these two functions. Is the ongoing elimination of the sin and the ultimate elimination of the sin. Ngoba uyafika uYesu sakwamkela ezimpilweni zethu. Afika uYesu asisuse isono kuthi. Athi kodwa umhlabelo mawisile ngoba inhliziyo ithanda ukunqaxa. Iphinde inhliziyo ngoku uYesu esusile isono. Kufanele umuntu akoni. Phinde inhliziyo isuke. Kodwa akadinwa. Usebenza 24 hours. Aphinde nafuthi uYesu asibuyisele. Because the main idea yokwenza umuntu uThixo is uba umuntu should be holy. Xa sithi uThixo ndenza umuntu ngomfanekiso wami, wazijonga uThixo kule nto ayithetha kwi-Old Testament athi be holy because I'm holy. But ngenxa yesono umuntu mane sithi ngoku enziweyo nguThixo uba makabe holy, kodwa umuntu kaThixo emane suka athi ngoku umuntu kaThixo seku point A, kodwa lo muntu kaThixo emane buyela to point B, kodwa kadinwa manje lo mfo umanelanda futhi emkhondweni wethu. Kuba bazalwane asizi ecaweni kuba siqlini. We are not coming to church because we are holy. Athi xa ithetha umfundisi masize ecaweni sizokhupha i-oil filter. Athi xa ithetha umfundisi masize ecaweni sizokhupha i-air filter ngomthendeleko wenkosi. Athi xa ithetha umfundisi asizi kule tafile yakho kuba sithemba ubulungisa bethu, kodwa siza kule tafile yakho kuba sithembe wena Thixo. Athi xa isehla umfundisi
athi xa isehla umfundisi sizele uba kuhlanjululwe imizimba yethu ngomzimba wakho. Hayi mana nindiva, hayi mana nindiva. Sisuke endlini sibahle, sisuke endlini siayinile, kodwa imizimba ingahlanjululwanga. Sisuke endlini sihamba, but inhliziyo zifile. Athi umfundisi asizi kule tafile kuba sithemba ukulungisa bethu. Andidiva kakuhle bazalwane, andidiva bazalwane. Sithe sikhokhele mani, uthi xa ithetha pha, xa isehla ngala mbhede kanamthendeleko, athi sizele ubigazi lakho balihlambulule inhliziyo zethu. Therefore sizama napha sinenhliziyo ezingahlambulukanga. Unjalo nje sikhokhele senze lento enziwa nguSawule. Ithi xa ithetha incwadi kaSamueli wakhokhela ibandla. I think it's about 13 chapters. From chapter 18, when not 1 Samuel, to chapter 30, chapter 31. Walikhokhela ibandla efile. Therefore, siyakwazi ukuhamba sibe sifile ngaphakathi. Therefore, the resurrection is already, but is not yet. The resurrection is already, but is not yet. Sihamba nje simane sinida ukuvusa ekufeni, kodwa into esincedayo yilaa nto athi uJohn Wesley mayibiza i-sanctifying grace. Kuba umsebenzi we-sanctifying grace is to keep a human being holy. That is the function of that grace. Because that grace ayifuni umuntu ongcolileyo. Therefore that grace uthi ngokusothe waphambula endleleni isisikorobo esimane silande lapha emva kwakho. Xa umane ngcolisa simane sosula. Ubeke inyawo ngcolisa sosule. Ubeke inyawo ngcolisa sosule. That's what the grace of God, the sanctifying grace, is doing to us. That's what the sanctifying grace is doing to us. Sendizoyeka sihlalo. Sohlala phansi ngoku. Sohlala phansi ngoku. Kodwa xa ndizohlala phansi, xa ndihlala phansi, ndifuna ukuthi abantu abasekhaya, even though I'm saying the resurrection, the salvation is already happening, but not yet. But there is a time where your visiting note from death to life will be destroyed and will be awarded a permanent residence. Anandivanga manphinde. There will be a time where your visiting note from death to life will be destroyed and you will be awarded a permanent residence. Then, xa nisithi ndiyakholwa kukuvuka komzimba Nabubomi Obungunaphakade, I believe that one day we will receive a permanent residence in the kingdom of God. I'm saying that isono sisazokutshabalala ngunaphakade and will enjoy the intimate communion with God permanently. Ndifuna ukuthi kuni, there is a train. Ndiyapakisha ngoku. There is a train. EnguYesu Kristu. There is a train. EnguYesu Kristu. That is waiting to take you from point B to point A. There is a train. If you are no longer in that train, I will advise you
to join the train, to join the train. The price of the train, the ticket, the price of the ticket of the train, say bhatelwe by the blood of Jesus Christ, emnqamlezweni, by the blood of Jesus Christ, emnqamlezweni. Kodwa ngifuna ukuthi kwe ungaphoseli thuba. The only thing you need to do is to check in, so that you can travel with this train from point B to point A. Uphila ubomi obungunaphakade. Ndiyakholwa ukuvuka komzimba. Nabubomi obungunaphakade. NgoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Masithandaze. Thixo namandla amakhulu, siyabulela Thixo ngelizwi lakho nesengcwele. Othe Thixo wasikhanyisela lona, Thixo namandla amakhulu. Sibulela Thixo ngonyana wakho mesengcwele. Othi Thixo imane sinceda Thixo xa siphambukana nendlela yakho Thixo namandla amakhulu. Emane Thixo elanda futhi emkhondweni wethu. Imane sibuyisa Thixo endleleni yakho. Siyabulela ke Thixo nangeli thuba othe wasinika lona Thixo namandla amakhulu lokuthetha ilizwi lakho ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. And now, may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us all, now and forevermore. Amen.